Okay, idea. Muli panja. Munamva zochima munamva jani. Ta photo koza mukuna. Leo ndili panja. Ya ndi asante ya ndili panja panja. Nangu mbazote pa. Munamva jobya? Pa. Panja we. Simeyinga jani. Singa ndifunge. Muli panja. Ndili panja jawa. Munamva joti? Chiutandi lingalitu la kukora. Anthu aja amene ankaganiziridwa kuti ndi amene anapha a Victoria Bobe. Eya mwakumbukira ino tapanganso video yake mama wa omweyo. Anthu amene aja apolisi anawatenga kupita nawo ku Blantyre kuti akayambe kufotokoza mwasatane mmene anakwanisira kulowa kumpanda, kulowa nyumba mpakana kupanga zinthu zonse zimene iwowa anakwanisa kupanga. Ndipo anthu anali ozizimuka kwambiri kuona kuti anthu ake ochuluka amene akupanga zimenezo, amene ankapanga zimenezo ambiriwo ndi okalamba, anthu amene amayenereka kukhala agogo, anthu amene amayenereka kuti iwowa apite kumuzi akalime, mwinanso nkuyamba kumangolapa basi kuti Mulungu nthawi yowatenga ikazakwana azakhale mwina mwake atakonza zinthu zambiri, kapena alo else bwenzi atangopita kumuzi azikamanga mvula chifukwa ndi imene ikugwesa nyumbayi, ngakhale kuti zabwino zake ndi zochuluka kuposa zimenezo. Komabe nkhani zili panopa ndi zakuti amene anapha a Victoria Bobe ali mchitokosi panopa, ndipo iwowa afika paja pokuti nkoyamba kuwalonderera apolisi aliyense ndi kumatchula ntchito yake. Okay, idea. Muli panja. Munamva zochima munamva jani. Ta photo koza mukuna. Leo ndili panja. Ya ndi asante ya ndili panja panja. Nangu mbazote pa. Munamva jobya? Pa. Panja we. Simeyinga jani. Singa ndifunge. Muli panja. Ndili panja jawa. Munamva joti? Ya ndiye tinadani dawa na mfano bwana wote kwa bwana ndio basi tena kama kesho wangu wanapita mtao hata wewe mtao ndio kuje ana mpaka nikesho mimi nani mumo tukena kwa nani bila kunosha nzara kunatenga kwa bwana na kujimbisha Okay. Chimene feyo tumafaliziwe madam. Muzanga nawo. Chimene mafaliziwe kwambiri. Tufaliziwe ezithu ziwiri. 1. Cholinga chimene munabwerera kuno chinali chati. Cholinga chimene munabwerera kuno mchanza chani. Simunabwerera chinthu china yake. Chinanga ndichifani munabwerera ndi futi. Suppose. Ujeni. Rafiki unabwera ndi futi chifukwa chani? Ndati chifukwa choyamba ndofati chile cholinga chimene unabwerera nonse tanena cholinga chimene unabwera unabwera zadani tayankhula nimumveka bwino Santos cholinga chako unena chani? Okay, kunoko munabuzwa bwanji mwadusa njira nyumba za mbili kuli nyumba huko nyumba munazwa bwanji kunoko kuli makozopeza kwa taforo koza muno bwino mwayankule mawoveka msinguvesesa munthu amene abwera kuno ndi ndani? Kuno kuti mukuziwe munabuzwa bwanji anakontrola ninda londa amakhala kuti tafotokoza nini ino musani kuta kuzenda fuwe no mana bana na una kuti kita ndana mwanzo ndifu kwa wewe ndipo awa muna zauza na kuti ndibwera ndila yani ndikuya ndo leti amadi ngusi niyo ukujika le ndichifoje nini na chiko ukika chukura cha Mungu nikana
tayankhulani awa mwamuna mkulu uyu wadanzi wamtaliye ameneyo ndi amene anachita pull trigger. Ameneyo ndi amene anathabwanya ndithu ka trigger kuti chipolopolo chituluke, mwazi wa munthu ukhesedwe ndipo moyo wa munthu ulekanisidwe pamenepo. Komabe ambiri nkumati ayi komano izinthu izi anthu akuti chilungamo chake chiyathera motani. Anthu ambiri potengera ndi makomenti amene anthu ambiri akuwerenga, amene anthu ambiri akulemba, anthu ambiri akulankhula kuti iye ikanangokhala death penalty chifukwa chakuti tiyeni tilankhuleni chilungamo umene unachosedwa apawo ndi moyo wa munthu. Inde sitikuyika pasikelo kapena pamuyezo moyo wina uliwonse, koma munthuyo anali ndi ntchito imene ndi ntchito yosowa, imene ndi ntchito imene imasamala azimayi athu akangobereka kumene, ndi ntchito imene imaona kwambiri umoyo wa azimayi makamaka mu nthawi yobereka. Ndi ntchito yake ndi gynecologist. Ngati simukudziwa kuti amapanga motani, mukhoza kuchita Google mawu kuti gynecology or else gynecologist, munthu amene amagwira ntchito imeneyo. Muona kuti ndi ntchito ya mtengo wapatali. Ndi iyeyo anali ndi zaka zokwana 33 mu nthawi imene moyo unkachosedwa. Ngakhale kuti tawerenga makomenti ochuluka komanso kusatira nkhani zambiri, ndikhonza kukusimikizirani pano kuti at least mitima ya anthu panopa ndiyofewerako poyerekeza ndi nthawi ija imene anthu ambiri ankayankhula uno kuti ayi koma nthawi zambiri imfa ngati zimenezi zimakhala kuti wina wake amene amakudziwa bwinolo else wina wake amene umakhala naye pafupi chanchana amakhala kuti akudziwika. Musiku la lero makomenti ngati amenewo ndi ochepa, inde akuoneka koma si ambiri. Moti mitima ya Amalawi panopa, Amalawi ochuluka ndi okhumudwa ndi okhuzidwa, Amalawi ambiri ndi achisoni kuti kodi dzikoli mwati nkhani yokhuzana ndi security mwati zikutani. Anthu ochuluka ali busy kusatira nkhani yonse, koma chimodzi mwa zinthu zimene sitingayenereke kudziwala ndi zinthu zakuti a Victoria Bobbe anasiya mwana, iwowa anasiya banja, anali ndi anthu amene ankawakonda, anthu ochuluka amene ankawadalira, anaphunzira sukulu ndi cholinga chakuti nthawi ina yake moyo wawo uzakhaleko pabwino, ana wawo asazavutike, koma ena ake asasamba ena ake anaona kuti iwowa kukhale kuwayenerera kuti moyo wa Victoria Bobbe audulire panjira. Chinthu chowawa kwambiri, chinthu chosayeneka kuchiyembekezera. Ngati ziko si chinthu chimene tikanakhonza kumachilankhulana mu nthawi ino ngati limodzi mwa mayiko amene limadziwika kuti timakonda mtendere. Anthu ambiri mu nthawi ino akuzifunsa funso lakuti kodi ndiye mwati umoyo tizikhala motere? Asante siroza ndibe muna bora. Mabole mabolera chani bene Elia munabolerapo chani bene? anali school driver ndi ka bagaba. Munafikapo nthawi bene kuti muyambe kubola? Apapa nthawi yeniyeni panalibe wochira. Ndiye mwati anthu amene akupha nzawowa basi iwo tizingokhala kuti azikakhala moyo kundende, boma liziwononganso ndalama ndi kumawapasa anthu achakudya kaya ndi tizovala, malo ogona ndi zinthu zina zotero mpaka anthu owayang'anira, anthu amene analibe chisoni ndi moyo wa anzawo. Kodi sitingachitenso introduce ija imene timaitcha kuti death penalty ija, kuti amene wapha nzake nayenso aphedwe. Munthu amene wagwiririra maina kamwana nayenso akuyenekano kuti alandire chilango chake champhamvu. Ndikhulupirirano kuti at least maiko ena aja amene amapanga za sharia amene ajatu ali kubwino, chifukwa iwo nkhani ngati izizi sindikhulupirira kuti ingakhale yoyeneka kuti anthuso pakana azikapanga debate. Koma chimodzi chimene tingakumbukire bwino ndi chinthu chakuti munthu wina aliyense posatengera kuti ndi olakwa kapena osalakwa, posatengera malo amene ali, kaya ali ndende kaya ali kuti, nayenso ali ndi ufulu okhala nawo moyo. Kodi
Izi zandikumbutsa nyimbo ya Lucius Banda imene anati ngati boma lipha chigawenga chifukwa kuti chinapha munthu, zikusiyana pati pakati pa bomalo ndi chigawenga. Komano ndikukhulupirira bwino ndithu kuti malamulo a sharia kapena malamulo okuti opha nzake nayenso aphedwe akanangochitidwa introduce, ndiye kuti zinthu zambiri bwenzi zili mu oda, zinthu zochuluka bwenzi zikuyenda ngati mmene zinkafunikira kuti ziziyenda. Maganizo anu inuyo mukuganiza motani? Kodi ndikuyenerera kuti anthu azingopanga mmene akupangira, mmene akuganizira, mmene zinthu zawo akuzionera? Dzina langa ndine Sam Mapita, ndathokoza kuti munali pamenepo. Tionananso mu video yotsatira.